Hello family members aru viewers khan, sob manu bhal thakibo karne biswas kuri ase. To moi etia bahar te jabo karne ready kurina ase. Aji tu hoile Aboi te thaka brother ekjon tai log kuribo koina khobor dia karne taike log kuribole olabole ase moi. To moi la partner, moi la brother, taike bi khobor dise. To tai bi etia rasta te log pabo. To thik ase, ami khan aji log kura la apni khan te dikhai dibo de. Cho. Oje, hi koi dibi. Oh, hi. Oh, brother, taike log kuribole ola ase, moi age te koa toh. To age te brother ekjon toh age te jai ase bike pra. To ami khan log kuri kena etia Heritage tate jabo koi kena olai ase de. To apni khan te update dibo. Chalo, bane raho. Traffic. Traffic jam. Ami khan toh town ase, hoile bi rasta choto ase, etu para toh traffic bishi jam hoi, aro gari parking kura khan bi nija nija la khushi te parking kure, ena howa para bishi dukh pai. Amar Naga manu khan etu janile bhal. Gari parking kuribole toh paribo lage, kun hoile bi. Konyak Heritage. Tate aro visit kurina ase aji bi. Je. Chalo, hi koi dibi ekbar. Akham. Bhal na? Hi. Kina? Bishi bhal, bishi bhal. Aro ekta yate. Hello. Cho. Hi. Ena ase. Hey. Ami khan tinjun Heritage te pungji na ase de. Hello. Hi. Moi toh Aboi laga ase. To moi laga channel bi ekta ase. Moi laga channel naam toh Henry Vlogs koina thakibo. Aji moi tai laga channel te ahi kena bishi khushi pai ase. Aro etia moi laga family members khan bi tai logote support kuri dibi. Aro tai laga family members khan bi moi logote support kuri thakibi koina janai di ase de. To aji toh tai ke aro cameraman ase ekjon toh, etia camera kiba kuri ase tai para. To tai jun ke log kurina moi bishi khushi pa etu laga kotha olop share kuri di ase de tohan ke. Chalo, chalo. Thik ase. Ephale ahibi koa. Temeng ase, temeng ase. Ngia, ngia, ngia. Ai, etu manu na, moi ke pura matha ghurai, moi mora ora loi jai ase niki? Ki kila kotha ora koi khotom hoise najana. Isa. Sama ta ha ga so. Sam ha ba chi la so. Khabo ba, moi khan etia na masti kuribo. Olop refreshment agite ana la etu. Etu lui na ko kolai jai ase tai na. Thanda. Thanda. Woo. Woo, woo, woo. Mukbang karega de. Are. Moi la iman chutu. De. Te so de, te so de. Khao kala de. Ayu ka. Etu, etu. Ki hoise? Hati log paise. Chapai ase. Milo. Sai re, etu tu ta ki la kotha koi jai ase. Bhal ase koi. Sathi khan osor te kha re, iman tu bhal nai re. Ghurai jane nichu la ghor te kha re. Eneka manu khan osor te tu eneka ekta tu khabo lole. Etu tak bi sorom la face tu aro giri jabo. Nim dikha na. Lamba tani ase de, thik pra. Khai ase de, suru kuri ase. First time khai ase de. No, sorom pai thakile tai jun pra chuti na loi dile tu moi. Mon di pai de etu, alag jaga te napabo etu. A1. Lui Laurong. Laurong na. Ami tinka kotha koi thaka nai. Kore. Taste alap. Thana sangap rang. Hai sri de labu. Hela pung re. Sati, etia toh thik khai loise, ami duijon bana. Ami Shillong para aha toh kinaka ase, moi ke toh joa sal dikha alag, etu sal dikha alag ase, bishi change hoina ase Shillong toh. Hoi. Apni jaise? Hoi toh. Ketia jaise? Picture te dikhise koa. Picture te? Hoi. Who is calling? No. My baby. My baby. Who is calling? Thik timing te call korise de. Bisari bole suru. Acha, oi je. To apni la channel te toh hoile apni kinaka type la content bishi banai na hale? Moi ene moi laga toh ene sob ene mix hale. Acha, acha. Kheti ja bi dekhai, town te ula laga bi dekhai, ene kotha kotha. Aro ki ki khila khili laga bi dekhai diye ketiaba. Aro ketiaba toh kha laga bi dekhai, eneka na mix. To eneka ase, tai la channel te toh hoile sob mix ase, masala. Masala content banai na tai ena aman ke sharing kuri ase. To bishi interesting ase, apni khan bi tai la channel visit kuri na saise koile dikhi pabo. And then etu chuku andha age te bohi thaka wala etu bi eneka ase, tai la channel te bi bishi masala ase. Right. Content bishi bhal bhal banai tai bi. To apni khan ke entertain kuribo nimite ami khan eneka time spend kuri ase to na. Aro kala kuri dise koa. Aro apni khan support nokurile ami khan ena video banai kena apni khan ke entertain kura tu hoile eku meaning nai. Etu nimite sob manu sai thakibi ama khan la video, enjoy kuribi dei. Masti, ami khan masti kura logote apni khan bi eki logote ama khan logote masti kuribi na. Hoise. Hoise? To, my baby to ki hoise? To, apoila apni thaka la jaga la hal chal bi olop kobi na. Ajikali to bhal bhal jai ase jaga to. Hoile bi ami khan to Nagaland para koa nishina ami khan ephale side ke to backward koi tu na. Etu nishina olop digdar to rasta khan ki ki ami khan Mon district bhitor te olop dukh pa etu ase. Etia etu opor te ami khan phale to highway ahibo koine to etu aha bi nohoi. Aro border road khan kam kuri thaka etu khan to jai jaise eneka dukh pai ase ekta. Kohima Dimapur major te tak bi helicopter para Tata tani na berai ase ajikali. Akas te. To ami khan phale to hobole ase na? Ai, etu to sure hobole ase. Aha sal para moi banabo passenger pangkha la. Etu bi na latest, latest update ani di thakibo. Hoi, hoi. Mal la baba para tak bi etu khelaise ro. Mal la baba. Oh, Ramji. Hello. To hoise, ami khan khulai jabo etia to. Enjoy kurise, kotha kurise na. To, ya, sob manu bhal bhal thakibi. Next update te aro log kuribo dei. Oi je, bye bye diko ya. Bye bye. Oi. Bye. Dur ba kwa dre. Bye bye. So, apoi mungau lam. Mohong lungjang dap. Sapak light. Bisi masa. Ya. Bye bye.